Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma, ecche ama viewers-unore mui arekkola welcome janang Chakma Reporter-ot. Te ecche Supreme Court-ot Arunachalo Panchayati case-anor hearing oye. Te tumi bekkune hobor po Arunachalor Changma Hajong-une parliamentary aro state assembly election-ot vote di pan, hintu panchayati election-ot vote di no pan. Te Arunachalot 46-an Changma Hajong adam age, jini state government-e notify gocche je Changma-une vote di no pan, eligible je voters-un agon. Te ei siyanotte Changma Hajong-une Guwahati High Court-ot ekkan petition PIL file gocchon, jiyan nahi unfortunately May 2022-ot dismiss oye. Te dismiss ona pore Supreme Court-ot eja jiye, ekkan SLP file gora oye, jiyen Amal Kumar Chakma aro Lachit Hajong-e file gocchon. Te ei siyanor ecche hearing-an oye. Te ecche hearing-ot hi oye, ei siyan ami janibar sebong Suhas Chakmattun, je ecche mo loge more join gocche. Te Suhas Chakma olode te Chakma Development Foundation of India founder. Te ami tattun janibar sebong, mane exactly ecche hearing-ot hi oye. Ecche hearing-ot do very short elo. Supreme Court-e Arunachal Pradesh government ar State Election Commission-or ukilunore pijor gojjede, tumi ekhono porjonto ei simple matter-ano Amal Kumar Chakmar je SLP age, siyanor uttor hitte no don. Te se uttor hitte no don, siyanor actually jobab Arunachal Pradesh government-ottun no elo. Arunachal Pradesh government-e hoyede, ami do bacche agede State Election Commission-e uttor dibogi, haron iyen election matter. Te Supreme Court-e hoyede se State Election Commission-or matter noi, siyen tor matter. Tuiyo uttor dibi, state government of, sorry, State Election Commission-e uttor dibi. Te se uttor dibatte state government ar State Election Commission-or ukilune bohut somoy makkon, hintu Supreme Court-e tarare ekmatro mane 2 sapta somoy diye. Te amareyo hinamai mane basically Amal Kumar Chakmare yo 2 sapta somoy diye. Te 4 weeks poredi hinamai matter-an list obo. 14 tarik November-ot final hearing obar sombhabona age. Sedokke guri ama ukillo hoye. Te senotte dega jatte Supreme Court is very serious. Te iyanot ekkan guri bishoy jiyan matter of concern age, siyan olode mui jidokke guri last time hoyong, ei Kaliratan Chakmar je SLP-an age, se SLP-an ekhono porjonto serve noi. Te siyen serve no ole siyenor ekkan issue state government ba State Election Commission-e banene bane hono hearing-an delay guribar seboni 14 tarigot, siyen olode ekkan main issue. Te amar biswas ebong amar je chesta an obo, amar petition ar Kaliratan Chakma petition hono different noi. In fact, siyanor hono uttor dena proyojon nei. Ama petition-an, basically Amal Kumar Chakma petition-an basis-e state government-e uttor di pare, State Election Commission-e uttor di pare, ebong se uttorani ei gele Supreme Court-e final hearing guri pare. Te siyot ekmatro effort-an tara jiyan gorana uchit, siyan olode hinamai hi hobo, timely procedural requirement-an hinamai sej gotto, karon Supreme Court-e at this point of time very serious. Te icche ei bench-ottun jodi aro ekko bench-ot jodi jai di oi, siyeno jodi settoman hinamai importance no degan ba urgency no degan, te sekkene Chakma-une affected obak. Te senotte mor request olode hinamai je procedural requirement age, Kaliratan Chakma hinamai siyen sej gorok. Thank you, Suhas da. Te iddur hene ecche news-ani aro sej guribong. Te ekkan je aja thebo, aja ragebong je Kaliratan Chakma case-an age, jigune handle gotton, tara siyen je requirement-an age, procedural ok ba timely siyen tara guribak guri, siyen aja thebo. Te iddur hene ecche program-ani aro sej gullung. Te bekkunore ju ju patturu turu. Te ekkan hojoli, amar je Chakma Reporter channel-lo age, amar dorsokkunore ekkan hojoli request, tara amar channel-o subscribe guri dak, bell button-o dabe dak, like guri dak, aro comments di dak. Thank you.